Avastage enda jaoks planeedi Maa, elu kõige varjatum lehekülg. Esmakordselt suundute te unustamatule ja ohtlikule teekonnale, kohtumisele hiigel suurte meresaurustega. Meresaurused, kes on igaveseks kadunud maalt, elustuvad ekraanil. Me kingime teile uue maailma, mille olemasolu te isegi aimanud. Kogu eelajaloolis ajastu eksootika 3D formaadis. Film on dubleeritud eesti keelde. Sea-Rex, meresaurused 3D. Kaasa haarav teekond eelajaloolisse maailma. Eesti kinodes 3D formaadis alates 25. märtsist. Vaata edasi www.bestfilm.eu. Jalutuskäik meresaurustega jätkub.